Tere õhtust, on 27. detsember ja eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle meie tänased teemad. Pühade ajal oli politseil palju tööd. Kurb on see, et sellised rahupühad rikutakse ära ju väga paljudel inimestel, sealhulgas väikestel lastele. Et säästa loomi suures šokis, kutsub Tallinna linni inimesi üle sise mitte rakette laskma. Ja see on täiesti mõtetu koerale midagi seletama hakata, et ta lihtsalt paaniliselt kardab. Ja kui juhtub see niimoodi, see võib ju juttuda äkki, et lähed koeraga õue, siis kui on vaikne, siis äkki keegi laseb pauku. Jõulupühad on seljadega ning taaskord tuleb tõdeda, et politseil ja kiirabil olid käed jalad tööd täis. Väga palju väljakutsid olid sel aastal kahjuks seotud koduvägivallaga. Jõulud on küll rahu ja vaikuse aeg, kuid paraku leiab ka siis aset olukordi, mis vajavad politsei või kiirabi sekkumist. Tallinnas sai kiirabi jõulupühade ajal kokku 892 väljakutset. See on 15% rohkem kui mullu. Eks väljakutseid on erinevaid, kuid me saame välja tuua, et seoses ka ilmastikoludega oli meil traumakutseid tavapärasest rohkem. Kahjuks pühade ajal me ei saa üle ega ümber alkoholikuritarvitamisest ning kahjuks ka perevägivalda tuleb ette. Kolme päeva jooksul pandi Tallinnas toime 22 vägivalla kuritegu. Enamik neist kehalised väärkohtlemised ja valdav osa neist olidki just lähisuhte vägivallaga seotud. Kui on pikalt pühad ja alkoholi tarvitamist palju, siis liiga tihti jõutakse ikkagi selleni, kus läheb kõik rusikas ja mingisugused muud vahendid, et tegelikult on lähisuhte vägivalla juhtumid väga palju. Perevägivald üldreeglina on ikkagist füüsiline, et tõsi, aegajalt kasutatakse ka mingeid abivahendeid, on selleks nuga, pudel või midagi muud, aga üldreeglina on need rusikad. Kurb on see, et sellised rahupühad rikutakse ära ju väga paljudel inimestel, sealhulgas väikestel lastel, kes tegelikult jäävad võib-olla sellisest toredast jõuluõhtust ilma, kui vanemad omavahel tülli lähevad nii hullust, et lausa käsipisi kokku. Kokku registreeriti Tallinnas 69 kuritegu, millest enamik olid varavastased. Politsei tabas roolist 8 joobes juhti. Seda me teeme ka aastavahetusel, aastavahetuspidustuste ajal, nii et kui keegi arvab, et võiks autoga minna sõitma peale alkoholi tarvitamist, siis ei ole hea mõte, et päris suur tõenäosus on ikkagi meie vaata välja sattuda. Et ma paneks inimestele südamele, et käituge aastavahetusel mõistlikult, nautige ilusat ilma ja olge perekeskes ning see läbi siis ka pääseme kiirabisse sekkumisest. Juba teist aastat järjest on otsustatud Vabaduse väljaku traditsiooniline ilutulestik pandeemiast tulenevalt ära jätta. Selle asemel on võimalik linnas hajutatult mitmeid alternatiivsed valgusetendusi näha. Tallinna linnaosad korraldavad ilutulestika kõik kõigis oma linnaosades. Ka Põhja-Tallinna ja Mustamäe elanikud saavad ilutulestiku näha oma linnaosas. Põhja-Tallinnas saab aastavahetuse ilutulestiku jälgida Stroomi rannast, kus praegu ka jõulumaad imetleda saab. Kui rääkida uue aasta unistustes, sõnab linnaosa vanem, et selle aasta lõpul ei tasu enam viiruse taandumist soovida. Pigem seda, et õpiksime viirusega elama. Et inimesed oleksid terved, et me saaksime veeta koos aega, et me saaksime olla oma lähedastega, et võib-olla need on tänases ühiskonnas kõige olulisemad soovid. Mustamäel näeb traditsioonilist ilutulestiku Parditiigi pargis. Linnaosa vanem soovitab seda jälgida Sõpruse puiesteevi Mustamäe tee äärest. Nii on vaade parem ning kõigil ohutum. Ma soovingi kõikidele mustamäelastele, kõikidele tallinlastele, eestlastele, et järgmisel aastal oleks neid rõõmsamaid hetki rohkem kui neid vähem rõõmsamaid. Mida aga soovivad Mustamäe ja Põhja-Tallinna elanikud ise uueks aastaks? Et oleks kõik avatud. See on see, mida ma ootan järgmiselt aastalt. Tervist, tervist ja jõudu, tervist ja jõudu. Nii, et saaks rohkem üksteisega kokku ja soelda. Sotsiaalne osa tunneb puudust. Tegelikult tahaks, et oleks hästi ilus talv, et saaks seda talve lõpuks nautida ja mitte muretseda. Mustamäel on tuleval aastal mitmed suured objektid valmimas, nagu Rõõmupesa lasteaed, Mustamäe huvikool ja ühe märgilise objektina ka eakate teenusmaja, mis on hetkel projekteerimise faasis. Aga tulemas on ka emotsionaalselt oluline aasta.
Järgmine aasta on meil selline tähtis aasta Mustamäele ja me tähistame juubelit. Mustamäel see 60 ja ma arvan, et selle aasta raames meil tuleb nii palju pidustusi, et küll me selle pandeemia ka siit lööme välja et oma pidustustega. Ka Põhja-Tallinnas, kus üks töine aasta on lõppemas, algab uus aasta põneva uue ehitusega, mis on suunatud lastele. Aasta algabki Põhja-Tallinna lastele ühe suure unistuse täitumisega. Mul on rõõm teatada Santa Maria mängulaev juba jaanuaris saabub Stroomi randa. Soovime tegusatele linnaosadele ja nende elanikele häid ideid ja jõudu nende elluviimiseks ka järgnevaks aastaks. Kas teil on koduloomi? Kui jah, siis kuidas nemad tavaliselt aastavahetuse ilutulestikule reageerivad? Reeglina tunnevad kõik loomad raketimüra ees suurt hirmu ning väga paljud neist pagevad šokiseisundist kodust. See võib lõppeda nii omaniku kui looma jaoks väga nukralt. Suur loomasõber ja Eesti loomakaitse seltsis vabatahtlikuna tegutsev Maarika on viimased 11 aastat uue aasta vastu võtnud tualetis või vannitoas ning seda põhjusel, et tema koer kardab meeletult ilutulestikku. See on täiesti mõtetu koerale midagi seletama hakata, et ta lihtsalt paaniliselt kardab. Ja kui juhtub see niimoodi, see võib ju juttuda äkki, et lähed koeraga õue, siis kui on vaikne, siis äkki keegi laseb pauku ja siis ongi nii, et kui poleks mingisuguseid jalutusrihmasid või trakse, mis iganes, ta paneks ükskõik kuhuga süle tee või mis iganes ta täiega paanikas. Ilutulestik on kujunenud aastavahetuse lahutamatuks osaks, kuid loomade jaoks see kahjuks nii meeldiv ei ole. Seetõttu kutsuvad Eesti loomakaitse selts ja Tallinna linn üles oma keskis mitte rakette laskma. Ja eelmine aasta oli ka juhtum, kus siis loom jooksis minema ja hirmust. Ja mitu päeva oli jooksus, niimoodi, et oli täiesti ära nälginud. Ja kuna külm on ka, siis see võib loomale päris nagu kurvalt lõppeda. Ka Tallinna loomade varjupaika satub uus aasta ööl alati rohkem loomi. Teated hulkuvate loomade kohta on kujunenud juba tavapäraseks nähtuseks. Suure hirmuga panevad kodust plehku nii kassid kui koerad. Inimesed kindlasti peaksid sellega arvestama, et koerad on üldiselt sellised mürakartlikud, müratundlikud ja kassid ka tegelikult. Et kindlasti tuleks nad tuppa kinni panna, et kui on õue koer, siis mitte lasta tal õues olla samal ajal, kui seal kõrval võib järsku mingisugune ilutulestik lendu minna. Tuleks kinni hoida, aga kindlasti kui võimalik, siis omanik võiks olla koera juures, et koera maha rahustada. Lisaks koduloomadele kannatavad saluudi tõttu igal aastal ka linnud, metsloomad ning loomaaia asukad. Mullu näiteks jäi šimpans Peti suure stressi tõttu haigeks. Ja see mõjutabki tegelikult kõiki loomi nagu tervis ka, mitte ainult siis ei tekita lihtsalt hirmu. Ja kuna tegelikult lastakse ilutulestikku igal pool ja mõeldakse küll, et minnakse nagu suurele siis maalale, kus võibolla ei ole loomi, aga tegelikult loomi on igal pool. Et ka loomad saaksid uue aasta rahulikult ja rõõmsalt vastu võtta, tasub jätta pürotehnika kasutamine spetsialistidele, imetleda kohaliku omavalitsuse poolt taevasse lastavat ilutulestikku ning olla siiski ka sel hetkel oma lemmikule toeks. Tallinna jõuluturg sai alguse 1991. aastal ja on avatud adventiaja algusest kuni 2. jaanuarini. Reporter Kristiina toob just sealt meile vanaaasta mõtteid ja uuesta soove. Dimitri Demjanov on mees, kes kõnnib pea igal päeval Tallinna vanalinna jõuluturule, et imetleda selle aasta kaunist kuusepuud. Dimitri, on mul õigus, et siit sellest jõulukuusest kõnnid sina eestlastest kõige rohkem mööda pea iga päev? Ta on kahjuks on lühikest aega, et võiks pikemalt olla. Et see on niivõrd auväärne koht ja meie rajakoda on ju... las Strasbourg puhkab oma jõuluturuga, et meil on ikkagi väga atraktiivne asja kõik on, väga ilusam. Ja loomulikult on vanameistril palju häid mõtteid uueks aastaks. Et kiiremini mööduks pinge, et laevad, lennukid hakkaksid lendama, et me pääseksime ka välja ja saaksid ka inimesed meile tulla, siis me ootame neid. Ja väga juba pikka aega. Tallinna jõuluturg on igal aastal Tallinnas Raekoja platsil peetav jõuluturg. Viimastel aastatel on oma toodetega kauplemas ka perekond Saara. Kuidas sinul ja Birgitil sel aastal üleüldiselt läinud on? Oi, see aasta on nüüd jõulude ajal on küll väga hästi läinud, et tegemist on palju hetkel. Nii siin
jõuluturul kui nagu muusikalise poole pealt ka samamoodi muidugi. 31. detsembri esinemised on aga The Swingersil paigas. Ma tean seda, et meie oleme täitsa suures koosseisus koos Birgit ja Ott Leplandi ja Tanja ja Miksaarega oleme sellises kohas nagu Café Amigo aastavahetusel ise. Nii et meil küll juba esinemine on kirjaks selleks päevaks. Kui midagi juurde tahad pakkuda, siis võime arutada. Tallinna vanalinna jõuluturg jääb avatuks 2. jaanuarini. Jõulutaadid käisid 2. jõulupüha ajal Tallinna loomaaia loomadele kingitusi toomas. Jalutuskäigul läbi loomaaia ühinesid ka külastajad rongkäiguga. Loomadel oli kinkide üle väga hea meel. Jõuluvanad on loomaaia sõprade kaudu käinud loomaaias juba ligi 10 aastat. Ja kujutad ette, jõuluvanadel on ka oma loom, kellele vaderiks olla. Tema on siin ninasarviku vastas. Seal on see Mägi Veis Silvia ja kindlasti läheme täna tema juurde ka. Elevandid ja ninasarvikud polnud sugugi ainsad loomad, kes kingitusi ootasid ja said. Amuuri leopard, hülged, jääkaru ja veel mitmed loomad, rääkimata siis jõuluvanade lemmikust Silviast. Kõigile me kindlasti neid jõulukingitusi ei tee. Et need on ikka suuremad loomad või siis mõned niisugused efektsemad ja kes jäävad selle raja peale, kust me nüüd mööda käime ja kuhu me ära mahume, sest et ega iga väikese akvaariumi või terraariumi ette ei mahu ju. Loomade kõrval ei jätnud jõulutaadid rõõmustamata ka väiksemaid ja suuremaid lapsi. Kommikott oli taatidel kogu aeg täis, olenemata sellest, kui palju juba laiali jagatud oli. Loomad said iga üks oma igapäevast toitu. Ainult kuusepuud olid pidulikult ehitud juurviljade ja puuviljadega. Need söögid, mis nad saavad, on täpselt need samad, mida nad tavaliseltki saavad. Võib-olla mõni banaan rohkem või midagi, aga eks see võlu on just jõuluvanades, kes need üle annavad. Et see on see, mis rahva kokku toob ja mida on ka tore vaadata. Jõulukuuskedega majustasid väga paljud loomaaia elanikud. Enim maitsesid need siiski ninasarvikule ja elevandile. Ja nüüd ongi aeg üle vaadata ilmaennustus Tallinnas. Lähima 3 päeva jooksul toob lõunatuul meile veidi soojemat õhku. Teisipäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Võib sadada kerget lund. Õhutemperatuur on -5 kuni -8 kraadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub lõuna ja kagutuul 5 kuni 9, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Kolmapäeval enne keskööd on pilves selgimistega, pärast keskööd pilves ilm. Hommikupoole ööd hakkab sadama lund, kergelt tuiskab. Õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lund, tuiskab. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Õõl vastu neljapäeva on pilves ilm, sajab lund, võib-olla pinnatuisku. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on pilves ilm, õhtupoole sajab vähest lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -5 kraadi. Meie uudistesaade ongi tänaseks lõppenud. Kohtume taas juba homme, ikka samal ajal. Ilusat õhtu jätku!